Hello, Please, well done o. Your shame dey shame me, but you no know. Shebi woman don finish for Nigeria. You no see woman marry again, na Ghana, Ghana you come go marry. Shebi because say she was born and brought up in UK. In your dream, no worry, they go soon serve you breakfast. Shey you see am? As una no get respect for Nigerian girls, so na so another tribe go do chook pepper for una eyes. When you dey start your music career, na Nigeria na help your life, shebi? All the occasions wey you dey go for Nigeria, na Nigeria help your life, shebi? All the money wey you don make for this life, na Nigeria help your life, shebi? All the women wey you dey feature for your video, na Nigerian girls, shebi? But e don reach for you to go marry now, you go marry na Ghana lady. No worry, your cup go full. When your cup full, na only you go drink am. As una no value Nigerian girls so, na so another tribe go put pepper for una eyes. Since you dey sing for am like say you dey sing for virgin. Wetin another man don take do yeye, na you carry put for house like government work. As you dey sing for this Ghana girl so, you fit sing for Nigerian girl like that? Na Nigerian girls body una for dey get power, shebi? As una no get respect for Nigerian girls, una no get value for am, na so una go dey talk to them anyhow because they no be anything for una eyes. As you don be Ghana girl now, na so you dey sing for am, say you dey sing for one better person. Your business na my business o, because na you carry am come social media, so we go follow you treat am well well. Women plenty for Nigeria, you no see anyone marry, na Ghana girl you go marry. Because say she was born and brought up in UK, and so what? No worry, when your cup go full, you go drink am. I mean, they say Nigerian men are generous, Nigerian men are generous. They are generous for who? They are generous for another country, but they are not generous for we women Nigerians. You will never value what you have until you lose it one day. Nigerian men, learn to value your women. Hello guys, hey go, e don settle, e don settle, my people. Moses Bliss. Me all this thing happen. Nigerian women don provoke for Moses Bliss, my people. Nigerian women don provoke. And why they provoke? Na because of say women many for Nigeria o. Hey, hey. Women na select and pay. Even one man fit marry five wife. The way Nigeria dey today, e go fit marry five wife. The women no go still, that is, women go still full everywhere. You understand? One man to five wife, women go still many. So Moses Bliss come look for all the Nigeria everywhere. E no see wife marry, come say na Ghana na e want for go marry because of say dem born am for UK. According to this our sister o, hey, hey, Nigerian women don dey vex o. Hey o, Moses Bliss don enter one chance for Nigeria women hand. He say na Nigerian women, Nigeria people na im blow am country come go marry for Ghana. Why that kind thing go happen? Hey, my sister, no worry. Everybody get in love. Everybody get we like. Everybody, tribe no be barrier. Anywhere you for see woman, you fit marry. Tribe no be barrier, my sister. Wetin happen be, wetin important be say make dem love their self. Na that love na im be the important thing inside. So my fans, my family, thank you all so much for your support. I really appreciate you guys' support. God go bless una. Una do well for my body. Una take dey share my video. God go bless una. Thank you so much, everybody. Please keep on sharing my video. God will bless you. I appreciate you guys so, so much. Thank you. And I love you guys. Thank you so much. I will see you guys in my next video. Bye.